Hola, buenos días. Mi nombre es Julio César Valenzuela Costa, estudiante de Medicina de la Universidad Autónoma de Durango, actualmente cursando el noveno semestre. En este video vamos a realizar lo que es la exploración física completa del tórax. Vamos a incluir lo que es la inspección, la palpación, la perfusión y la auscultación. En este video vamos a utilizar un modelo de peluche, esto con la consideración de que no tenemos un familiar cerca. Nuestro paciente es un paciente masculino de 25 años de edad, de nombre Luis Alberto Ramírez, que acude a revisión médica general con antecedentes personales patológicos negados, niega enfermedades crónicas, alergias, cirugías y traumatismos torácicos. Antecedentes personales no patológicos, niega fumar, niega alcoholismo, realiza actividades 3 veces a la semana. Antecedentes familiares: padre con hipertensión arterial controlada, madre sana. Sus síntomas actuales: el paciente acude porque refiere una sensación de falta de aire al realizar ejercicio intenso. En la exploración física, el paciente está consciente, orientado en sus 3 esferas, con buen estado general e hidratado. En los signos vitales mostraron lo siguiente: una presión arterial de 118/76, una frecuencia cardíaca de 80 latidos por minuto, una frecuencia respiratoria de 18 respiraciones por minuto, temperatura de 36.6, la saturación de oxígeno al ambiente de 97%. A continuación vamos a proceder con lo que es la exploración física. Tomando en cuenta el primer paso, nuestro primer paso será observar, que se llama inspección. Vamos a hacer y observamos a nuestro paciente, vamos a ver tono, el color de piel y todas esas acciones. Y lo que observo es lo siguiente: se observa un tórax simétrico sin restricción ni deformidades visibles. Los movimientos respiratorios son amplios y coordinados en ambos. No hay usos de músculos accesorios ni trajes intercostales. De manera simulada puedo observar una ligera prominencia en el tórax derecho, lo que se podría corresponder a un aumento por el aumento del volumen local. Vamos a proceder con lo que es la palpación. La palpación, lo que vamos a hacer es colocar sobre el tórax nuestras manos, y posteriormente, para valorar la expansibilidad de nuestro paciente, vamos a colocar nuestras manos de esta manera en el peluche. Vamos a colocar nuestras manos con los dedos índices en la línea media y vamos a observar y a sentir lo que son ambos tórax, perdón. Vamos a ver si hay amplitud, espaciabilidad normal, y se valora también lo que son las vibraciones vocales. Le vamos a pedir al paciente que diga la palabra 33. Con estas vibraciones lo que vamos a ver son con esta palabra lo que vamos a ver son las vibraciones. El paciente de manera simétrica. De manera simulada se va a observar lo que yo observo. Observa un incremento de las vibraciones vocales en la base derecha, lo que le podría indicar un proceso de consideración pulmonar. Vamos a proceder en la perfusión. La perfusión, vamos a hacer lo siguiente: vamos a colocar 2 dedos y vamos a ir tocando el sonido de nuestros pulmones en ambos, de manera lateral y anterior y posterior. Eso se va a hacer en ambos tórax. Vamos a ver si encontramos algún sonido que no corresponde a lo normal y lo vamos a registrar en nuestra historia clínica. Eso es lo que es con la perfusión. De manera simulada puedo identificar matices en las bases derechas, lo que sugiere una presencia de líquido pleural o consideración. En la auscultación, lo que vamos a hacer, que es la final, vamos a colocar nuestro esteto y vamos a ir escuchando. Vamos a escuchar de esta manera.
lo que es colocando el esteto en el diafragma y vamos a ir escuchando los campos. Cuando ponemos nuestro esteto del lado más izquierdo se va a escuchar latidos de corazón, obviamente. Luego también vamos a ponerlos en los costados. Eso va a ser en ambos tórax. Y vamos a ir escuchando. Luego la parte posterior. Y esto va a ser en los dos pulmones. De manera simulada se pueden escuchar extractores, crepitantes finos con bases en la parte derecha, compatible con el proceso inflamatorio o neumónico que tiene el paciente. No se escuchan hallazgos anormales. En resumido, tenemos que la inspección se encuentra hallazgos normales, tórax simétrico, movimientos respiratorios coordinados sin restricciones. En hallazgos patológicos podemos simular que encontramos ligeramente prominencia de mi tórax derecho. En la palpación, de manera normal, podemos encontrar una exploración física simétrica, vibraciones vocales normales. De manera patológica podemos encontrar vibraciones vocales aumentadas en la base derecha. De la perfusión podemos encontrar de manera normal sonoridad conservada en ambos, bilateral, y en hallazgos patológicos simulados matices en la base derecha. En la auscultación final vamos a encontrar de manera normal murmullos vesicales presentes y simétricos sin ruidos agregados. Eso se vamos a poner en las historias clínicas dependiendo de lo que vamos encontrando. Aquí hicimos las dos partes, si encontramos cuestiones patológicas, encontramos también cuestiones normales. Y de manera patológica encontramos que excretores crepitantes con finos en la base derecha. Estos hallazgos los vamos a registrar conforme vayamos haciendo nuestra historia clínica. Aquí se dieron las dos partes, patológicos y normales. Con esto concluyo lo que es nuestro video de la exploración física de tórax. Es más difícil hacerlo en lo que es un molde de modelo de peluche, obviamente porque el paciente va a ir en cuestiones normales, pues tú le vas dando las órdenes al paciente y va haciendo lo que tú le vayas haciendo. Pues muchísimas gracias y gracias por su comprensión. Espero que haya tenido un poco de acorde a lo que se me estaba solicitando. Es muy difícil hacerlo así, pero trato de hacerlo mejor que pueda. Hasta luego, muchas gracias.